Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, 7 mac, 2020. Añí Nur Hawala. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé bage gusso há de. Bak eng hoilé ettrín sára zodi foran asé, neçi roiyé dé bak. Bak íba fori roiyé oinno januar dháke no za. Íbare hoó dé bak. Aziyar hálot zeddúr mumikká zai fari, Rohingya thaironsar hotá, naingensar hotá, ar decór kessú hotá, DHRP r kessú hotá, iínottú miyáiyoré añára mumikká zeddúr buzí fari. Foila cúrur mazé añárattú ze boitta fare decór tará añáráre thaironsa kaád diyóre bút diya bouk, naingensa kaád diyóre bút diya bouk, NVC kaád diyóre bút diya bouk, añára búthor lis faiyóre mumikká za forer. Hoçoilla búthor lis faiyóre bút diyóre mumikká za forer. Ehón aiccé uggúa noiya hotá. Zibá DHRP r athúaremu janab Dildar Gaffar sáb duwa boyan íbar fúnilam. Macállah, decór mazé thaigár ókkol asé aijjó. Allar mazé jezaye khair douk. Allar mazé aró beci de asé. Koumor mafator mazé becar hom. Insán hodin ottí sóiyi golot beggúnottú táke. Allar mazé mozid toufik douk gorí faribólla buliyóre mumikká zaibólla. Híbar kessú boyanor mazé ki hoódde? Hóde onora giya goró. Decótti, bidecótti decót golibar cómot naingensa loiyóre golibólla kucíc goró, NVC loi no. Ken? Naingensa loi golibólla kucíc goró, NVC loi no. NVC hóde NVC r ubedi mazé kanun no raké bút dibólla Rohingyare. NVC r ubedi mazé bútor honó ki nái? Bútor honó amol nái. Ikká rasta ín kiliyar bon, beggún bon. NVC ola 10,000 tiya loi bazarot zai no faribó. Hítar namor mazé bíça ói no faribó. Ítar namor mazé zaga zominor hotá, gulí mara duandaror hotá, uggúa bíça yó tar namot ói no faribó. NVC ola. Tui íte dec hoóñtte tar namot óibo. Íte te NVC. Zará loiyé, hodúne Bangladecótte cóbijja, kóbijja, lubijja, tubijja, ziín giyói ya, anda alom tará. Tará giyói de hítarar hotá hoódde ki hítarar alok. Taráttu héndilla cisín loiyóre tará cináite, tará razi, héne giyói ocubida nái. Hodúnore bola zuri diyé de ín zulum goijjé. Yián. Tóile NVC hoódde cisíbar mazé tuthele ki nái, bút dibó de, decóitta bonibó de, decóitta kathor, decóittar, decór honó hókkor kiccú nái. Gulamiri hodún. Tóile híyanot mazé janab Dildar Gaffar sábe hoódde naingensa loiyóre bidecóttu zará aiyór, tará naingensa loiyóre aibólla kucíc goró. Tuáñra loi faro, duniyaire hoóbai faro, duniyaire tá luwabai faro, zeéngorí faro, aibólla kucíc goró, yiáne sobse betar. Hé? Yiáne sobse betar. Tóile ehón aiccé mein pointor mazé. Añára naingensa loibólla kucíc nogorí. Añára zodi 100 bosóijja furan manúic óitam, 50 bosóijja zodi manúic óitam, Mogór fóti aiccí de óitam, tóile añára naingensa loibólla buliyóre añára kucítot así de. Honó Dildar Gaffar sáb hoódde yián honó golot de no. Híyan sóiyi. Naingensa ókkolóttu yó beggún goríbar ki asé? Akkuáñri asé. Naingensa ókkolóttu yó beggún goríbar akkuáñri asé. Naingensar bútore dui tin dilla raikké akkuáñri asé, lekin thairensá hoóde ítattu zedún akkuáñri, zedún ezazot beggún híta thairensá hoóde ítar dec yían. Híte e decor hókdar, e dec yían ítar. Tairensa ókkolor. Naingensa ókkolor no. Ei naingensa no. Naingen prusa, naingen krasa. Inor hono no. Mane, ki asé de? Inor no. Dec hár, tairensa ókkolor. Naingensa hoódde íte uggúa solafira gorí faribó, bidecóttu uggúa manúic, ukkáttu uggúa honomikkáttú manúic aiccé, manúic íba eçé aiyóre táite táite naingensa boinné, umor guzori giyói, bafdada 14 goiccí guzori giyói, yomma naingensa. Ín boóut dhoilla kahani bicí. Tairensa hoódde ítar dec yían. Aññí eto bosór tákiyóre dec yíanor mazé. Aññí tairensa boni nofaron, aññí naingensa bonon, yíanor mazé. Honó dudá ói nofaré, aññí tairensa loiyum de, aññí naingensa kittú loiyum, aññí naingensa kiyólla óiyum. Hóde tottú NVC, giya kard asé, yá ikepra asé, tui ziyán dor, yían loiddí ri. Borma sorkare ziyán der, aññí yían loiddí. Foóilattún kocó dil, híyan loil. Maincé híyar baade aró hoto dhoilla kard digil, híin beggún loiyé, híin beggún loite loite abar híin beggún loi félaiyóre baade abar white card ot aigiyé, white card diyé. Abar white card ó loi félaiyé abbar zaiyóre. White card loi baade ki goijjé? Sáda gorí aijjé manúic hodúnoré. Ene ya be sáda ya, zaráttu sura tura asé, asé diyóre white card ín loi félaiyé, abbar sáda gorí aijjé, ya ikepra dó no deddar. Toi sorkare ziín diyé, aññí ín loi di. Lekin aññí ki? Aññí uggúa tairensa. Aññí naingensa loiyóre no zaiyum. Ar magilé hók no fa. Magilé hók no fa. Bisar dilé bisar faiba de tuáñr dhuá muto óile. Magilé hók no fa, bisar zodi honomikká diyó de óile, bisar faiba de tuáñr dhuá muto óile. Tuáñr dhuá zodi muta no, yá tuáñttú bicí foicá táa foribó, noóile bicí dhoóñr gaáin táa foribó, fóñti, yá noóile tuáñttú bicí zonogon táa foribó. Mane endilla eriya, tuáñr dhuá zodi muto óile. Noóile héçe bisarot tuáñr uzu kiyé nohoibó. Kiyólla, añára yó endilla boóut zaga boóut zaga mamela ókkol ódde dekír, nizor loiyó, nizor mamela yó boóut óiye de dekkí. Nizor mamela yó boóut óiye de éçe. Manúic uggúa zodi tuñí baáttu dóri oré loi zaiyóre bisar foijjonto foóñsite foóñsite manúic íba ítar ói zaibi. Kiyá dhabba thuáñr íba cóñço de tálla. Manúic íba ítar ói zaibi. Tui hók, tuáñr nizor hók ó, lekin mailé no faiba, magilé no de, sinaiyóre loi fela foré. Mane, te hétalla bóliyoré añára naingensa loiyóre no zaiyum. Tairensa loiyóre añára farilé tairensa loiyum de. Bidecót aiyé dók, decót aiyé dók, añárattú luwa forók, Bormar decót aiyé diya forók, añára ki loiyum de, tairensa loiyum de. Tui faribi decór bútore asé de ínoré zeén mone hoó héen gorí, zeén hoói héen hoóiyoré. Uggúa koumor nam no di, 70 bosór zindigi goráili, koumor nam diyós, loi félaiyós. Diyós borabor, loi félaiyós. Aung San Suu Kyi ye híyan lekédde tállai, honnán, híte uggúa dase, lekíyoré uggúa kitab banail, oddók banai faijjé dé. Aung San Suu Kyi uggúa kitab banail. Hon koum hoçé hondila ki hálotot, keéngorí, zatíba keén goré, zatíbar kalcár hondila, híbaye ki goré dé, híbar akkuáre hoddúr íba, kitab hín lekíte lekíte oddók uddá no za. Ó kouni sáfe hoódde, ó kouni sáfor bafor nam óiye dé Sultan. Maar nam óiye dé Halima. Ó kouni sáfe hoódde, hoódde, oddók uddá no za. Háit duiyor mazé abbar óibolla bóliyoré salu goijjíl, abbar goríbolla bóliyoré. Oddók no lekíte dé uitaré céc gorí di félaiyé. Háit duiyot zaiyóre oddók lekí, oddók yíanoré de asé furaibólla bóliyoré, muúmikká zaibolla, uúnuye muúmikká loi zaibólla bóliyoré tó kucíc goijjé. Niuénga aiyóre hóde decóre naddhiyai dibolla abbaré kucíc gorér bóli hoiyé, sín gorí félaiyé. Ó kouni sáfor boyanor mazé asé. Sín goríyoré boóut bosór, 12-13 bosór mula. Yar baade aiccé, aiyóre yó ódode boói íba furaibólla wá. 80 añcthor ziín néki eskuilla fuaindór giya ókkol asé, hítara kucíc gorí félai, kucíc gorí saiyé, ebarit mariyóre furai félaiyé. Pakka óito no de. Tóile héçe añáragín leká uddá no za. Héçe añáragín leká uddá no za. Toi étalla bóliyoré yián hoitó saidde ki, añárar ziyán hás asé, yián zettór leká no za, añára dhabbar baár kúli. Toi añáráre tuáñra zibá ehón dor sorkare, yai kepra diyoré, yai keprar uore añáráre solai loizar goi, híin loi félor, di félair, abbar hodún dor híin loir, héngoriyoré añáráre loizar goi de, lekin añára abke ebar, akéri bar añárálla bóliyoré chance. Sobsete dhoóñr rifuzi duniyair mazé añára, dhoóñr rifuzir bútore yó, bicí duk faidde héçe bútore yó, toi bicí zulúm goijjé de héçe bútore yó, bicí kissú. Hétolla añára fura duniyaittú sapportor mazé así de. Bicí dukkót, bicí zulúm háiyaiyó, ar bicí dhoóñr rifuzi óiye de héçe bútore yó, ar de asé añára, zindigi añárar fura zargói de nainsáfor mazé tolasára gorí félaiyé de, kanune maijjé, decóitta Moge maijjé, beggúne goijjé de híanor uore añára bicí sapportor mazé así. Sapportot así bóliyoré hone añára faida gorí de no, lekin añára dec iánor tháiron sá de yián, añára tháiron sá dile ba decót zaiyum de. Naingan sá loiyoré no zaiyum. Naingan sá kiyólla loiyum? Naingan sá hoó de híbattí fottí ham goríbolla akúare nái. Naingan sá hoó de híbattí. Kiyólla? Fottí ham goríbolla akúare nái. Mani ezazot nái. Híte dhoóñr militari bocók boni no faribó. Naingan sá. Híte Min Aung Hlaingor sit yián honodin kontrol gorí no faribó. Híte Tamadar sit honodin kobul gorí, mumikká loi zai no faribó. Ítalla bicí kissú baza. Naingan sá. Bicí kissú baza. E ruasu, tuasu boniyoré, uga thaar-tuar mu boniyoré, appo am boniyoré, e arain tarain tabbe tubbe boniyoré, héndilla nebbe tumbe boniyoré, héngoriyoré zindigi guzara gorí faribá de. MBC hoó de hítar de hono lis udda dóra no forer. Hítar halot héndilla óibo de. Tétalla, añáráttu zodi zaa forer, decót de hámaka zar decót zar tattú zaa foribó. Añára héçiyar foidaiyec, héçe hámaka zaiyum, zaibolla kucícot tákiyum. Lekin añárar hár pointot mazé añáráttu de asé, tháiron sálla bóliyoré kucíc gorá foribó. Naingan sálla no. Tháiron sálla kucíc gorá foribó. Mog ókkole, Borma ókkole, añáráre naingan sá dibolla sar, tháiron sá no ya. Naingan sá dibolla sar. Naingan sá dibolla bóliyoré hoddúr logiyé yián só, hotók logiyé. Naingan sát mazé 10 lak, 50 lak asé de, kintu naingan sát mazé 200 manúic aái fare né biccác nái. Hítara hédun point raikkó, 200 manúic, 2000 manúic, mane 2000 manúic, 200 hoóir, aái fare né biccác nái. 2000 family giyar mazé, naingan sát mazé. Bóle kiyá? Naingan sá, yá lamattú naingan kera sá, e naingan sá, naingan furu sá. Hoddúr tin sair furu sá diyoré baade beggín naingan sá ya, naingan sár bútore tin sair dhoilla de. E inottú goli, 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 intan di di, intan di di zai, zaite, hoçé foóñsi yum de, foóñti thiañr bundaye sola foribó. Hínottú goli goli zaite zaite hoçé zaiyum de, thiañr bundaye foóñti solaiyóre, naingan sát foóñsi yum de, tháiron sát no. Ín tháiron, naingan sá faibolla ín gorá foredde, naingan sá, naingan kera sá, naingan furu sá, e naingan sá, ín sairó tinnanottí guzori zaiyóre, tuñí e naingan sát mazé foror goi de. Tháiron sát no. Ene? Tóile naingan sát, naingan sáde sair dhoilla. Yar baade aiyó MBC, NID, NR hoto dhoilla, tin sair dhoilla héçe MBC mazé raikkí. Híntu yó goli zaiyóre MBC tíaibó de. Tin sair dhoilla óre lamar raikké, NVC, NID rakí, yá lamattú aró dhoilla uggúa raikké. Híin loi zai zaiyóre baade MBC tíaibó, MBC tí faraiyóre abbar naingan furu sár mazé, naingan kera sár tíaibó, naingan furu sár tíaibó, baade hé naingan sár tíaibó, yar baade zaiyóre óre zaibó de. Hondilla halotor uore añáráre de asé guzara gorábar yián só. Hondilla halotor uore añáráre guzara gorábar. Te étalla bóliyoré yián hoitó saiyum, honó ki? Añára intan no diyum honó kiyóre. Hontí aiccós, hoçé giyós, keén goijjós, keén no gorós, kiyólla óiye de, kiyólla moijjé de, iín fusár no goríyum. Honó kiyóre fusár no goríyum. Añára direct loiyum de. No dile bola zori loiyum. E bosór no faile aiyér de bosór loiyum. Yar bosór no faile yar foror bosór loiyum. Hámaka loiyum, Allah zodi óiyate raké. Te hétolla baki beggúne kucíc goró, añára intáni yián hunikóttu diya noforé fán. Intáni yián hunikóttu diya noforé fán. Ze dibo híte yó tuáñr bái, tuáñr decitta. Te dukkót foillé mui yó dukkót foijjum, mui yó, te dukkót, mozziran dukkót sairé dahotte mui cánti gorí óre ki gorim de. Añárar adot de héndilla Moge banaiyé, Bormaye banai félaiye añárare. Kuñicce alor adot. Mui cánti gorí ki gorim? Hétolla baki kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.